Guys, hujan gede banget guys. Tuh hujan angin, ya Allah, mudah-mudahan nggak banjir ya guys. Gimana di tempat kalian guys, hujan juga enggak? Tuh ada yang aneh lagi guys, tadi kakak aku mau pergi ke sawah, tapi di sana juga katanya banjir guys. Tuh lihat, tapi itu kreatif guys, kakak aku banjir dipakai plastik yang gede diikat ujung pada ujungnya tuh bisa ngambang kayak gitu. Cantik kan kreasinya? Oke kan guys, komen.